To make Amma inside, I thought it will be another ziyarah, so we'll make Amma we read here, inshallah. Selamun aleyküm. Şöyle açılın, şöyle bir açılın. Geç. Tamam işte açalım şöyle. Şurayı. Open. Open. You go. Ahmet Münzili anne başta olmak üzere Bulül'ün duymak istemiyor ikinci defa. Hadi selam aleyküm. Yasin otur sen de abi. Right. Gel. I'm going to try and get everybody in. So, okay, here we go. Gelin ben açılın. Abla olmaz ama daha güzel bir şekilde çekin. Tamam da. Abi aç bak şöyle. Güzelce çekelim. Söyle abi. Şöyle açılsınlar güzelce çekelim. Çık. Gel. Bırak. Gel. Mikrofonu ver abi şeyden de şey okuyacak, amma okunacak dedi. Mevlana, going to pray.